Nereden çıktı bu çocuk? Siz önden kaçın çabuk. Durmayın. Boşuna kaçmayın, kurtulamazsınız. Yanlış adamlara bulaştın çocuk. Sonun ölüm olacak. Gelin bakalım. Kimin sonu ölüm olacak? Hayır, yapmayın. Kıymayın o çocuğa. Müsaade edersin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi. Ertuğrul Bey geçmiş olsun. Hadise nerede oldu bilir misin Hatun? Alplerin'le dışarıda konuştum. Turna Tepesi civarında olmuş hadise. Alper!